Selamat sore, Dok. Saya mau konsul nih. Sejak 1 bulan terakhir ini saya batuk-batuk parah, Dok. Kadang sampai sesak nafas. Ini batuknya terutama pas lagi kerja sama kalau kecapean. Sebelumnya saya nggak pernah kayak gini, Dok, batuknya. Baik Pak, coba saya periksa fisik dulu, cek lab, sama nanti kita ronsen paru-parunya ya. A few moments later. Nah, dari ronsen sih paru-paru Bapak kesannya sudah ada gambaran emfisema dan bronkitis ya. Nah, ini sering ditemukan pada penderita penyakit paru obstruktif kronik atau disingkat PPOK. Ini memang sakit khasnya perokok Pak. Namun PPOK-nya Bapak sepertinya memberat karena ada faktor polusi juga deh. Soalnya belakangan memang lagi banyak orang yang sakit kayak begini. Ngomong-ngomong, Bapak bukannya pelaut ya? Kena polusinya dari mana tuh? Saya sudah pensiun melaut, Dok, gara laut kering kena pemanasan global. Sekarang jadi kang ojek aja. Walah, pantas aja Pak. Terus ini saya mesti gimana ya, Dok? Kerjaan saya kan memang resiko banget kena polusi. Memang sudah banyak penelitian Pak yang menyatakan bahwa paparan polusi udara berkepanjangan itu berisiko tinggi menimbulkan banyak penyakit. Bahkan pada mereka yang tidak merokok loh. Nah, kalau kita lihat anjuran dari penelitian, ada beberapa hal yang bisa dilakukan. Yang pertama, kita harus cari tahu air quality index di area kita tinggal dan bekerja. Kalau amit-amit angkanya tinggi di atas 100 atau bahkan di atas 150 yang notabene sangat tidak sehat ya, maka dianjurkan menghindari aktivitas fisik di luar ruangan, apalagi kalau populasi rentan ya, anak-anak, orang lanjut usia, mereka yang punya sakit jantung, sakit paru, punya asma gitu ya. Kemudian kalau memang nggak bisa menghindar terpaksa aktivitas di luar kayak Bapak untuk bekerja, sebaiknya memakai masker yang setara dengan masker N95 nih kayak punya saya. Nggak cukup Bapak hanya pakai masker medis meskipun Bapak double. Terus batuk saya ini gimana ngobatinnya, Dok? Untuk Bapak nomor satu itu rokok ya harus di stop karena bisa makin memperberat kondisi paru Bapak. Risiko kanker paru dan impotensi juga mengintai loh Pak. Selain itu, asap rokok Bapak itu juga nyumbang angka polusi udara. Nah, untuk obat nanti saya kasih obat sirup untuk PPOK-nya dan juga antibiotik ya untuk mengatasi infeksi dan melapangkan saluran napas Bapak. Untuk di rumah, baiknya nih Bapak juga standby ada oksigen buat jaga-jaga kalau amit-amit pas lagi kambuh terus agak sesek. Untuk makanan, disarankan banyak konsumsi sayur dan buah-buah yang segar yang sangat tinggi ya kandungan antioksidan seperti vitamin C dan vitamin E. Istirahat Bapak juga harus cukup, harus kontrol stres, dan juga kalau bisa nih ya vaksinasi untuk mencegah sakit influenza dan juga pneumokokus yang merupakan penyebab radang paru. Ah, dokter, sarannya mainstream amat sama kayak yang lain. Kirain ada saran yang beda, Dok, di sini. Ya karena itu memang saran yang konkret buat kebaikan kita bersama Pak. Nah tinggal balik ke kitanya aja mau dilakuin sarannya atau enggak. Bicara tanpa aksi ya sama aja bohong kan Pak. Iya deh, Dok, saya tobat. Bakal berhenti merokok dan pakai masker lagi. Soal makan sayur, untungnya saya doyan banget sama bayam, Dok. Makasih resepnya ya. Saya permisi dulu, Dok. Baik Pak, cepat sembuh ya. Nah, nanti liburan ke Bali kita naik pesawat aja deh. Takut naik mobil jauh-jauh, nanti nggak bisa nyebrang pakai kapal. Soalnya pasienku bilang lautnya udah kering. Papa lupa minum obat warasnya hari ini ya?